Siła łemkowskiej kultury. Prezentujemy w tym roku, bo co roku tu występujemy z innym typem budowy, zaprezentować budownictwo coraz bardziej popularne, tak zwany bal, ale zaproponować go w technologii tej najstarszej, na jaskółczy ogon. Witaję na stoisku z lępiłską krywulką. Krywulki to najharniejsze ozdoby lępiłskiego stroju. Są to wyroby ceramiczne, jest to glina, akurat glina z dużą domieszką szamotu. Wypalamy ją w temperaturze około 1150 stopni. Siła łемkowskiej kultury. А тепер перед вами виступить ансамбль Бур'ян з Горниць. Привітаємо їх хорячими барабанами.
więcej jak mi się dało do monitorka. Dalej raz, dwa, dłużej. Duże jest nas manko, duże ty bała, a teper na stary, za teper na stary sama nie została, a teper na stary, za teper na stary sama nie została. Dobry den do Rochenky, jest tam dach, to pit tym namiotom i szty. Jest tam dach, to liczba zneczuty. Słabo, słuchajcie, witamy was szczero serdecznie, ansambl Burian. Z niedaleka sme do was przyjechali, do wam Brzechneska. Kuściok sobie razem pośpiewamy. A może dasz to, jakby chciał zahulaty, to też bardzo serdecznie zapraszamy. Ansambl Burian, a pierwsza śpiewanka Oj Chmarycia. Marycia, tu Marycia, piękny gościnu. Tam młody żołnierki Wiktorię kupią. Tam młody żołnierki Wiktorię kupią. Wiktorię puszczej na rynku i jagidki. Dajże sobie spoglądają na czuże żinki. Dajże sobie spoglądają na czuże żinki. Czuża żinka jak jachitka, jak myślenicy. A ty szmeli szaweliną zawiązałaś mi. A ty szmeli szaweliną zawiązałaś mi. I daj za ostry kraj, daj za krynu, jeszcze szaweliną, tego krynu daj. Daj za krynu, jeszcze szaweliną, tego krynu daj. Pławaj, szaweliną, dzisiaj pława ty.
dziękujemy. Bardzo nam się podobają, to też to tam hulają. Słuchajte, ja думам, że dla nich brawa. Na początek takie maleńkie brawa dla tych hulajuчих. To porядne ludy są, to od razu widno. Zapraszamy do peredu. Jakby ktoś chciał się poczuć jak na Woodstocku, to tu można z peredu spokojno, śmiło hulaty. Hołb na czereśni to następna śpiwanka. Dziękujemy bardzo. Nie byli to ptaszkowie,
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Oj, czy to kim stoi, szczęśliwa chrywonka? Spodobałaś meni, ta ja dziewczynka. Spodobałaś meni, ta ja dziewczynka.